United Fruit Company inapita ku Guatemala 1901. Anatsegula mafamu amalima anthu ndi mizimbe pokola amatumiza kwawo ku America. 1954 President Jacob Arbenz anagaza zonda mafamu America inakuya nomuchosa pampando. British Petroleum inali zisime za petulo ku Iran. Mohammad Mossadegh atayesera kulanda anamuchotsa. Saddam Hussein amaopseza makampani ku America zinamuonekera 2003. Ife tikuthokoza kwambiri kuti mwatilandira a regional governor, a campaign director, a secretary general, nduna nzanga wonse, a spokesperson, a president, a deputy minister, ndonse muli bana. Ife tikusangalala kwambiri. Kale amalawa amapita ku Salisbury. Koma lero anthu aku Salisbury akuthalira ku John. Nkhani yake ndi Robert Mugabe ananda mafamu, migodi ndi fakitale za tsamunda. Kuyambira 1959 Venezuela inali pa ubale wabwino ndi America. 40 years later kunabwera Hugo Chavez amalanda makampani ku America. Exxon Mobil, ConocoPhillips anali makampani ochoka ku America amainga mafuta. Chavez analanda ndi kuwasandutsa boma. President George Bush anakwiya. Bungwe la World Bank linapeka chitapusa $8.7 billion koma Chavez anayipira kulipira. Atamwalira 2013 kunabwera Nicolas Maduro nayenso anapitiriza kulanda katundu wa ku America. Cargill, Hilton Hotel, Kimberly-Clark, Kellogg, General Motors, Chevron, Superior Energy anali makampani ku America ku Venezuela kwa Maduro analanda. Ndava Trump akunapoera Venezuela inalabira mafuta koma zona zake pankhani imeneyi analanda makampani oyenga mafuta. They made losses. World Bank inapereka faini $8.7 billion. Maduro sanalipire. Ulendo unaenda bwino. Unaenda bwino kwambiri. Zimene mwamva ma newspaper ndi zabodza. President Donald Trump akulimbikira kuti Maduro ndi mtsogoleri wa zigawenga. The train Aragua amalowesa madragi ku America. Mtsogoleri wawo Nino Guerrero 2010 anamangidwa ku Venezuela. 2 years later anathawa ku Sero. 2013 anagwidwanso. Majaji a Nicolas Maduro anamugamula 17 years in prison. 2023 anathawa. America imakhulupirira kuti President Maduro ndi amene amuthandiza. 1990 cartel of Sun linaligula asilikali a boma ku Venezuela amazembesa madragi. Donald Trump akukhulupirira kuti zikupitirira ndipo mtsogoleri wake ndi Nicolas Maduro. Palinso nkhani ya immigration. Anthu 80 million aku Venezuela anathawira ku America. They are looking for green pasture. Trump ndi boma lake akuchita blame Maduro pa nkhani imeneyi. December 2025 anapasa mwayi apange resign ndi kuchoka mdzikolo. Atakana tinaona data force ikupita ku Venezuela pa 3 January. Anamugwira ndi kumutumiza ku America. Pali filimu ya Chuck Norris, Data Force. It is based on true story. 14 June 1985 Hezbollah inapanga hijack ndege mdziko la Greece. Zika ku America inaphedwa ndipo mtembo wake anauponyera pa Beirut Airport. Mu filimu imeneyi Chuck Norris amatsogolera asilikali populumutsa anthu. Now in real life Data Force ndi asilikali ku America amatumizidwa on dangerous missions. 1993 anatumizidwa ku Somalia. Zigawenga zinavuta kumeneko. Data Force inapita ndi kupha zigawenga 500. Komatu nawonso anaziona 84 anaphedwa. 2003 Data Force inagwira Saddam Hussein.
2019 anapha mkuu wa ICC a Baghdad. 3 January 2026 anagwira President Nicolas Maduro amene wasasilikala masewera. Kwa palibe dziko lingapite patsogolo popanda technical people. Palibe. No country in the world can develop. Germany, Italy, America, they have developed because they have technical people. So ndipita zimenezo. Akuluakulu, history is the best teacher.